What's up guys, welcome back to CS Junior. Oke guys, di video kali ini kita akan mau bikin Tipe-tipe batuk. 8 tipe batuk. Tipe-tipe batuk. Oke guys, kenapa kita baru bikin video lagi? Dikarenakan jangan kita sibuk Karena kita sekolah. Iya, kan gue udah bilangin di video yang tadi anjir. Oke, tipe-tipe Video yang tadi. Oh iya. yang kemarin. Oke guys, pertama yaitu tipe-tipe It's the one and only Digo Double G. Batuk Pak Haji. Iya nih, gimana caranya? Minum ini. Hah? Ini? Iya. Batuk Mas Tukul. Iya. Oke, itu dia tadi video tipe-tipe batuk dari kita. Jangan lupa Kalau lu suka videonya, like, dan lu kalau nggak suka dislike, kalau lu bikin komentar di bawah, atau di atas. ya guys, pokoknya jangan lupa di like, comment, dan subscribe, dan share ke teman kalian. Pokoknya thank you banget untuk kalian nih semua yang udah pada nontonin buat channel kita CS Junior yang gak ada untungnya anjing. Videonya ya itulah channel kita. Oke, pokoknya itu aja dari kita. Pokoknya 100 subscriber kita akan mau bikin konten prank. Pokoknya lu jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Pantengin terus channel kita ya guys. Bentar ya. Iya, segitu. Pokoknya jangan lupa like, comment, dan subscribe videonya. And jangan lupa follow Instagram kita juga. Instagram gua namanya Sinian nih. Instagram gua namanya elang.p.s dari Instagram gua. _Raden. Dan kalau lu mau lihat Instagram gua, gurunya gua cantumin di Bawah deskripsi. deskripsi.
Oke, pokoknya jangan lupa di like, comment, and subscribe. Salam CSU. Parkur.